warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita mau merubah Smash Road Race dibuat ke C70 ya lur. Nah iki lur, nomor lur, mantan Road Race lur. Nah, untuk mempersingkat waktu, ini yang tampilan yang sudah dipreteli lur. Begini, sudah dipreteli 50% nya lur. Begini kondisinya lur. Nah itu sasisnya lur, kita memakai Suzuki ya lur. Nah ini knalpotnya lur. Potongan rangka belakangnya lur. Ini yang motong ini kakak saya lur. Langsung saja kita lihat lur pemrosesannya lur. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me. Smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking in my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hear me laugh, all the crowds repping the sound. I'm hitting the ground, running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. Itu aja, simak terus agar nggak ketinggalan ya lur, biar paham cara membuatnya. Tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart, moved to the city in a broke down car and 4 years no calls, now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop, no I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Oke, setelah berhasil dipotong, ini
yang kita ambil dari rangka smash tadi. Nah ini kita potong dua bagiannya lur. Kita ambil dari bawahnya saja untuk mengambil sasisnya itu kan, sama standar duanya lur. Nah ini lur yang kita ambil lur. Nah ini ketika tampilan sudah dilas lur, untuk mempersingkat waktu begini lur. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Nah ini CB yang mesinnya di OHC lur, yang direstorasi lur, belum dicat lur. Nah ini GL punya saya lur, belum selesai restorasinya. Dan ini tangki orang ngecat juga lur. Nah ini mesin GL punya saya lur. Nah ini kop FU nya yang sudah di porting lur. Dan ini kop GL yang punya saya juga sudah di porting. GL yang untuk warawiri lur, bloknya sudah pakai Mega Pro, kopnya sudah pakai stiker lur, standar lur, belum diapa-apain. Nah, itu tampilannya lur. Itu seset stiker setangga tiganya lur. Nah balik lagi ke 70. Nah armnya memakai Suzuki Smash. Nah ini yang dicoba lur, bagian itunya, dan di sini dirubah untuk memasukkan mesinnya lur. Nah bisa kita lihat kan. Nah ya kira-kira seperti itu lur. Cuman agak rantainya lur, agak ke bawah lur. Kira-kira seperti ini. Nah ini kopnya sudah dicor ya lur, agar bisa diporting besar, soalnya Smash agak kecil lur, ada sirip-siripnya itu lur. Nah ini bak koplingnya kita buat sendiri lur. Kalau kita bisa buat, untuk apa kita harus beli? Nah ini koplingnya juga enak kok lur, nggak selip-selip. Ini knalpotnya kita pakai dos, CDI nya pakai kebu lur. Paleknya komet lur, ala kadarnya aja lur. Nah ini engkolnya juga custom ini, biar nggak nyangkut di leheran knalpotnya. Nah
Ini tinggal sambung buntutnya aja sama beli dada, terus beli kepala atau batoknya lur. Sampai segini aja lur, ditunggu episode-nya ya lur. Ntar saya buat konten lagi mengenai C70 ini lur. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.